ʻUluaki malanga eni ko ē ʻi he moʻunga. Talanoa eni ʻo e meʻa naʻe hoko ʻi he fetaulaki ʻa ʻIsileli mo honau ʻOtua ki he ʻuluaki taimi. ʻA ia ko e fuofua fetaulaki eni ʻa e ʻOtua mo hono kakai he ʻomi kinautolu mei ʻIsipite. Pea ko e meʻa mahuʻinga heʻenau fetaulaki ko eni, naʻe ʻikai ke nau mamata ki ha fōtunga, ko ha ʻīmisi, pe ko ha fakatātā ʻo e ʻOtua. Naʻa nau fetaulaki pē mo e ʻOtua ʻi heʻene folofola. Pea mou fanongo lelei ki hono lau mai ko eni ʻe Teutalōnome vahe 4 ʻanenai, pea ʻi he kiʻi konga ai ʻoku pehē, pea naʻa mou ʻunuʻunu mai, ʻo mou tutuʻu he lalo moʻunga, pea naʻe vela e moʻunga ʻi he afi ʻo aʻu ki he loto langi, ʻi ai mo e fakapoʻuli, mo e loloa, mo e poʻuli matolu. Pea naʻe folofola ʻa Sihova kiate kimoutolu mei he loto afi, ko e leʻo ʻo e ngaahi lea naʻa mou ongoʻi, ka naʻe ʻikai te mou sio ki ha ʻataʻi meʻa, ko e leʻo pē. Pea naʻa ne fakamatala kiate kimoutolu ʻene fuakava, ʻa ia naʻa ne tuʻutuʻuni ke mou fai ki ai, ʻa e 10 ʻi fekau, ʻo ne tohi ia ʻi ha ongo maka tohi. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, tau ʻEiki ʻOtua. Ka ko e fakakaukau ia ko eni ʻo e talanoa e ʻuluaki malanga he moʻunga. Naʻe ʻikai ke nau sio ki ha fakatātā, naʻa nau fanongo pē ki he leʻo, naʻa nau fetaulaki pē mo e ʻOtua heʻene folofola. Pea ko e ʻuhinga ia ʻo e siasi. Ko e siasi, ko e ui ke fakataha, ko e foʻi lea siasi ʻi he ʻoku ngāueʻaki ʻe he fakamotuʻa ko e foʻi lea ngāue. Tau ngāueʻaki ʻe he siasi ko e foʻi lea, ko e meʻa ʻoku tau sio ki ai, tau ala fā ki ai. Ko hono ngāueʻaki ko ē ʻi he fakamotuʻa, ko e siasi mo siasi mai e kakai, ke nau fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Naʻe kamata ia ʻi he ʻaho ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, ʻaho ko eni naʻa nau fanongo ai ki he fekau ʻe 10, ʻuluaki malanga he moʻunga. Naʻe ui ke nau fakataha mai, koeʻuhi ke nau fanongo ki he ʻOtua. Pea nau fakataha mai ʻo fetaulaki mo e ʻOtua ʻi heʻene folofola. Sai, ko e hā hono mahuʻinga kiate kitautolu leva ʻo e fetaulaki mo e ʻOtua he ʻaho kotoa heʻene folofola? Koeʻuhi ʻoku ʻomai ʻene folofola ko eni, talamai naʻe hiki tohi. Pea ko eni ʻoku tau maʻu he tohi. Pea ʻoku ʻomai leva e folofola he ʻaho kotoa pē ke fakahinohino kitautolu. Ko e ngaahi poini ʻe tolu heni, ʻa e mahuʻinga ʻetau faʻa fetaulaki mo e ʻOtua heʻene folofola he ʻaho kotoa pē. Ko e ʻuluaki, ko e fetaulaki mo e ʻOtua heʻene folofola ke ngaohi ai kitautolu ke tau māʻoniʻoni. Veesi 1 ki he 17, tau lau fakataha. Pea naʻe folofolaʻaki mai ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi foʻi lea ko eni ʻo pehē, Ko au ko Sihova ko ho ʻOtua, ʻa ia naʻa ku ʻomi koe mei ʻIsipite, mei he fale pōpula. ʻOua naʻa ai haʻo ʻotua kehe ʻo ua ʻaki au. ʻOua te ke ngaohi maʻau ha tamapua, pe ha momoʻi fakatātā ʻo ha meʻa ʻo e langi ʻi ʻolunga na, pe ʻo māmani ʻi lalo ni, pe ʻo e tahi ʻi lolofonua. ʻOua te ke hū ki ai, pea ʻoua te ke tauhi ki ai. He ko au Sihova ko ho ʻOtua, ko e ʻOtua fuaʻa au. ʻOku ou ʻeke ʻa e kovi ʻa e mātuʻa ki he fānau, ʻo aʻu ki he tolu mo e fā ʻi toʻutangata ʻa kinautolu ʻoku fakafili mai. Ka ʻoku ou fai meesi ki he afe ʻi toʻutangata ʻa kinautolu ʻoku ʻofa kiate au mo tauhi ʻeku ngaahi fekau. ʻOua te ke takuanoa e huafa ʻo Sihova ko ho ʻOtua, he ʻikai lau ʻe Sihova ʻoku taʻehalaia ia, ʻa ia ʻoku ne takuanoa hono huafa. Manatu e ʻaho Sāpate ke tauhi ia ke tapu, ko e ʻaho ʻe ono te ke ngāue ʻo fai ai hoʻo ngaahi nafa kehekehe. Ka ko hono ʻaho fitu, ko e Sāpate ia ʻa Sihova ko ho ʻOtua, tapu hoʻo fai ai ha momoʻi ngāue, ʻa koe mo hoʻo fānau tangata, pe fānau fefine, ko ho tamaioʻeiki, pe ko ho kaunanga, pe ko ho fanga manu, pe ko haʻo nofo ʻoku ʻi ho kolo. He ko hono ʻi ʻaho naʻe ngaohi ai ʻe Sihova ʻa e langi mo e fonua, ʻa e tahi mo honau ngaahi meʻa kehekehe, pea ne mālōlō ʻi hono ʻaho fitu, ko ia naʻe tāpuakiʻi ai ʻe Sihova ʻa e ʻaho Sāpate mo ne tapui ia. Fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai mo hoʻo faʻē, koeʻuhi ke lahi hoʻo ngaahi ʻaho ʻi he kelekele, ʻa ia ʻe foaki kiate koe ʻe Sihova ko ho ʻOtua. ʻOua naʻa ke fakapō, ʻoua naʻa ke tono ʻunoho, ʻoua naʻa ke kaihaʻa, ʻoua naʻa ke tuʻu ko e fakamoʻoni loi ki ho kaungāʻapi. ʻOua te ke manumanu ki he fale ʻo ho kaungāʻapi. ʻOua te ke manumanu ki he uaifi ʻo ho kaungāʻapi, pe ki haʻane tamaioʻeiki, pe ki haʻane kaunanga, pe ki haʻane pulu, pe ki haʻane ʻasi, pe ki ha meʻa ʻe taha ʻoku ʻa ho kaungāʻapi. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Mahino pē kiate kitautolu e folofola ʻa Sīsū ko e fekau mahuʻinga taha, ke ʻofa ki he ʻOtua ʻi he kotoa ʻetau moʻui, kotoa hotau loto, ʻatamai, mo hotau laumālie, mo hotau ivi kotoa. Ko e ʻuhinga ki he ʻuluaki fekau ʻe fā. ʻA e, ʻoua te ke ʻi ai haʻo ʻaitoli, ʻoua ne mou lotu ki ha fakatātā, ʻoua naʻa ke takuanoa e huafa ʻo Sihova, tauhi e Sāpate ke tapu ʻo taʻengata. ʻA ia, ko e fakakaukau, ko e anga ia ʻetau tauhi hotau vā, ko e anga ʻetau ʻofa ki hotau ʻOtua, ʻe tauhi ʻaki e ngaahi fekau ko ē. Ko e ngaahi fekau leva ʻe ono ko ē kimui, ko e anga ia ʻetau ʻofa ki hotau kaungāʻapi, ʻo hangē ko ʻetau ʻofa kiate kitautolu. ʻA e fakaʻapaʻapa ki he tamai mo e faʻē, ʻoua ʻe fakapō, tono ʻunoho, kaihaʻa, ʻoua ʻe loi, ʻoua ʻe manumanu. Ka kuo ʻomai e ngaahi fakakaukau ko eni ʻe nima, ko e anga eni hono ʻomai kiate kitautolu ʻo e ʻuluaki malanga, ko e ʻuluaki malanga eni ʻa e siasi naʻe fai ʻi he moʻunga, ʻa e fekau ʻe 10. Ko e ʻuluaki, ʻOku ako ai kitautolu ʻe he siasi ke tau moʻui māʻoniʻoni. Pea ʻoku kamata ʻaki e ako ko ia ʻene foaki mai ʻe he ʻOtua ia kiate kitautolu e māʻoniʻoni. Mou sio ki he fakakaukau ko eni, talamai ko au Sihova ko homou ʻOtua, veesi 1 mo e 2. Ko au naʻa ku ʻomi kimoutolu mei ʻIsipite, mei he fale pōpula. Naʻa ku huhuʻi kimoutolu, naʻa ku veteange kimoutolu. Ko e fakakaukau ia e foaki mai ʻe he ʻOtua ʻene huhuʻi, ʻene hanga hiki kitautolu mei he mate ki he moʻui, hiki kitautolu mei he pōpula ki he angahala, ke tau hiki ʻo pōpula ki he ʻOtua mo e māʻoniʻoni. Ne hanga foaki mai ʻene māʻoniʻoni kiate kitautolu, ko e meʻaʻofa pē. Talamai ʻe Paula kiate kitautolu, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faikehekehe. He ʻikai ke tau lava kitautolu ʻo fai ia ke tauhi e folofola ko eni ʻo tau ivi. Naʻe ʻikai lava ke tauhi ʻe ʻIsileli ʻi he toafa, pe ʻi ha taimi. Naʻe ʻikai ko tautea kinautolu ke nau lava tauhi ʻa e ngaahi fekau ko eni ʻe 10 ʻa e ʻOtua. Ka kuo ʻomi ʻe he ʻOtua kiate kitautolu ʻa e ivi, ko e meʻa ʻi he huhuʻi kitautolu ʻe Kalaisi. ʻOku ʻikai ke faikehekehe, tau fai angahala kotoa pē. ʻOku ʻikai ke tau aʻusia tautolu e hōifua ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku tau maʻu foaki pē ʻa e māʻoniʻoni, ʻa e fakatonuhia, koeʻuhi ko e meʻa ʻene ʻofa pē ʻaʻana, he totongi huhuʻi ʻoku fai kiate kitautolu ʻe Kalaisi. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke tau fai tautolu e fekau ʻe 10 ke tau māʻoniʻoni. ʻOku tau ʻosi māʻoniʻoni kitautolu, hono foaki mai māʻoniʻoni mei he ʻOtua ʻia Kalaisi. Pea ko ia ʻoku fakaivia ai kitautolu ke tau lava ʻo moʻui ʻaki ʻa e ngaahi meʻa ni, ke tau ʻofa ki he ʻOtua ʻaki e kotoa ʻetau moʻui, ke tau lava ʻofa ki hotau kaungāʻapi ʻo hangē ko ʻetau ʻofa kiate kitautolu. Ko hono hoko, ʻoku ako kitautolu ʻe he ʻOtua ke tau māʻoniʻoni ʻaki ʻene fakafonu hotau ʻofa, hotau loto he ʻofa ki he ʻEiki, ke tau lava ʻo tauhi ʻene folofola. Mo e folofola ʻa Sīsū ʻi Sione vahe 14, kapau ʻoku ʻofa kiate au, kapau ʻoku mou ʻofa kiate au, te mou tauhi ʻeku ngaahi fekau ʻaʻaku. Talamai ʻe Paula kiate kitautolu, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku taumalingi mai hono Laumālie ʻo ʻai hotau loto. Fakafonu ʻofa hotau loto. Talamai leva ʻe heʻetau himi, ʻoku hō mai ai ʻa e ʻOtua kiate kitautolu hono Laumālie. Hō mai ʻa e ʻAfiona pea u moʻui ai. Ke fonu ʻofa ai hoku loto ke u ʻofa ki he ʻOtua ʻo tauhi ʻene ngaahi fekau. ʻA ia, tau fiemaʻu tautolu e fuʻu ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke tau kole he ʻaho kotoa pē ke fakaivia kitautolu, koeʻuhi ke tau lava tauhi ʻa e ngaahi fekau ko eni ʻoku talamai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu he ʻuluaki malanga he moʻui. Ko hono hoko, ʻoku ako ai kitautolu he ngaahi fekau ko eni ʻe he ʻOtua ke tau māʻoniʻoni, heʻene ʻai ke tau ʻilo ʻoku ʻikai ke fakamafasia ʻene ngaahi fekau. Kapau ʻoku ke ongoʻi mafasia he tauhi e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku mahino pē ʻoku tau kei falala hotau ivi. Mahino pē ʻoku teʻeki ai ke fanauʻi foʻou kitautolu ke tau maʻu e mālohi ʻo e ʻOtua mo hono Laumālie ʻiate kitautolu, ke fonu hotau loto he ʻofa ki he ʻOtua pea tau fiefia. Talanoa ki ai ʻuluaki Sione vahe 5 veesi 3 ki he 4. Tau fiefia ke tauhi ʻene ngaahi tuʻutuʻuni, he ʻoku ʻikai ke kei fakamafasia ia kiate kitautolu. Fakafiefia ia kiate kitautolu. Pea ʻoku ʻikai ke tau feinga tautolu ke mimio, ke fai pē ha kiʻi konga pē ʻo e folofola ʻa hotau ʻOtua. Tau fakaʻamu tautolu ke tauhi e folofola ʻa e ʻOtua, hono kotoa e folofola ʻa e ʻOtua. Ko hono hoko, ʻoku ako kitautolu ʻe he ʻOtua e ngaahi fekau ko eni ʻuluaki malanga ʻi he moʻunga, ʻoku ako ai kitautolu ke tau māʻoniʻoni, ʻaki ʻene fakaʻilo mai kiate kitautolu ko e kau maumau lao kitautolu. Ne fakavaivaiʻi maʻu pē kitautolu ʻe he lao. ʻIkai ko ia, talamai ʻe Paula kiate kitautolu ʻi Loma vahe 3 veesi 20, ko e meʻa pē ʻoku fou mei he lao, ko e fakaʻilo angahala pē. Pea ʻoku lelei ʻaupito ki he taimi ʻoku tau sio ki he meʻa ʻoku tau lau ai ko e fekau ʻe 10, he Sāpate hono ua kotoa pē ke fakamanatu kiate kitautolu, ko e fakataha eni e kau maumau lao, tau haʻu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia naʻe tauhi e lao, ko ia naʻe talangofua kakato ki he lao. Ko ʻene tauhi ʻe ia ʻa e lao mo ʻene talangofua kakato, ko hotau fakamoʻui ia mo hotau fakatonuhia, ko ʻene māʻoniʻoni ʻoku ʻomi kiate kitautolu. Talamai ʻe Sēmisi kiate kitautolu, kapau ʻe tauhi ʻe ha taha e lao kotoa ka ne maumauʻi ha kupu pē taha, ko ʻene maumau kotoa e lao. Feinga e ʻaho fitu ia ke tauhi Sāpate. Ka ko hono ʻuhinga foki, kapau te tau tauhi e kiʻi kupu ko ē ka tau maumauʻi e toenga ko ē. Talamai ʻe Sēmisi, kapau ʻoku ke tauhi ʻe koe ia, ʻoku ʻikai te ke feʻauaki koe, ka ʻoku ke tāmate pē. Pea kapau ʻoku ʻikai te ke tāmate, ka ke kaihaʻa pē. Kapau ʻoku ʻikai ke kaihaʻa, ka ʻoku ke loi pē. ʻOku ke maumauʻi ai ʻa e lao kotoa ʻa e ʻOtua, he ko e ʻOtua pē taha naʻa ne talamai ke ʻoua te ke tāmate, ko ia pē ʻoku ne talamai ke ʻoua te ke loi, ʻoua te ke manumanu. Pea ʻoku hanga ʻe Sēmisi ʻo fakalea ko e filifilimānako ko ē ʻene ʻasi he loto siasi, tatau tofu pē ia mo e ʻoua ʻe fakapō, ʻoua ʻe tāmate. Talamai ʻe Sīsū ia ka te ka fehiʻa ki ha taha, ʻoku te ʻosi hanga ʻe kita ʻo fakapō mo e tokotaha ko ē. Talamai ʻe Sēmisi, ka hū mai e filifilimānako ʻo nofo he loto siasi, tatau tofu pē ia mo e fakapō. ʻA ia ʻoku tau maumau lao, ne hanga ʻo fakamanatu mai kiate kitautolu ʻetau maumau lao, koeʻuhi ke tau kumi maʻu ai pē ʻaho kotoa ki he kelesi ʻa e ʻOtua ke tau moʻui ai. Pea ko e fakaʻosi leva e kiʻi konga ko eni ʻoku pehē, ʻoku ako kitautolu ʻe he ʻOtua ʻi heʻene ngaahi tuʻutuʻuni ko eni ʻi he ʻuluaki malanga he moʻunga, ke tau māʻoniʻoni, koeʻuhi he ʻoku ne hanga ʻo ngaohi kitautolu ke tau feʻofaʻaki. Manatuʻi e lea ʻa Paula, talamai ʻe Paula ʻi Loma vahe 13, veesi 8 ki he 10, ko e kātoa e ngaahi lao ko eni. Tautautefito ki he foʻi fekau ʻe ono ko ē fakamuimui. Kātoa e ngaahi meʻa ko ia, ʻosiki kātoa pē ia ʻi heʻetau feʻofaʻaki. Talamai ʻoua naʻa mou moʻua ki ha taha. Ngata pē hoʻomou moʻua ke ʻofa ki ai, ko ia ʻoku ne ʻofa ki ha taha, ʻoku ne ʻosiki e lao. He ko e ngaahi lea, ʻoua ʻe tono fefine, ʻoua ʻe fakapō, ʻoua te ke kaihaʻa, ʻoua te ke mānumanu, mo e hā fua ha fekau ʻoku toe, ʻoku fālute he fekau ko eni. Te ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē ko hoʻo ʻofa kiate koe. Talaʻehai ʻoku fai e ʻofa ha kovi ki hono kaungāʻapi. ʻAua, tā ko e ʻofa, ko e ʻosiki ia, ko e fakakakato ia ʻo e lao. ʻE kāinga, ʻoku fakaʻamu ke tau kole ki he ʻOtua ke hā e ʻofa ko ia ʻiate kitautolu. ʻOku ʻikai ke faingofua, faingofua hono malangaʻi ʻona e ʻofa. Faingataʻa ʻetau feʻofaʻaki. Ka mou ʻilo te tau maʻu mei fē ʻa e feʻofaʻaki. Talamai pē ʻe Paula kiate kitautolu ʻi Tesalonaika vahe 4 veesi 9. Ko e feʻofaʻaki fakakāingalotu, ko e meʻa ʻoku akoʻi kitautolu ki ai ʻe he ʻOtua. He naʻe ʻikai ke tau mei ʻilo ʻetautolu e ʻofa, ko ʻetau sio ki he ʻofa ʻa e ʻOtua naʻe fai mai kiate kitautolu ʻia Kalaisi. ʻOku ʻikai ke tau poto kitautolu ʻo fai e ʻofa. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo ʻetautolu ke tau ʻofa ʻetautolu, fai tuʻunga pē ia ʻe he kakai tohoaki, ʻoku nau tohoaki ʻetau ʻofa kiate kinautolu. Ka ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku kau ai mo e ʻofa ki hotau fili. Ko ia ʻoku ne akoʻi kitautolu ke tau feʻofaʻaki. Ko hono ua, poini hono ua ʻoku pehē, ko ʻetau fetaulaki ko ē mo e ʻOtua ʻi heʻene folofola, ke ngaohi ai kitautolu ke ʻoua te tau toe angahala. Veesi 18 ki he 21, tau lau fakataha. Pea ʻilo ʻe he kakai kotoa ʻa e fatulisi, mo e tapa ʻa e ʻuhila, mo e lea ʻa e talupite, mo e kohu ʻa e moʻunga, pea nau vakai ki ai naʻa nau ngatētētuʻu ʻo hiki ki he mamaʻo. Pea nau pehē kia Mōsese, Lea koe kiate kimautolu pea te mau fakaongo, kae ʻoua naʻa lea mai ʻa ʻElohimi, ʻa mau mate. Pea lea ʻa Mōsese ki he kakai, ʻOua te mou manavahē, koeʻuhi pē ke sivi kimoutolu, ko ia kuo hāʻele mai ai ʻa ʻElohimi. Pea koeʻuhi ke feʻao mo kimoutolu hono ngeia, ke ʻoua te mou angahala. Pea tutuʻu ʻa e kakai mei he mamaʻo, kae ʻunuʻunu ʻa Mōsese ki he ngaahi ʻao fakapoʻuli, ʻa ia naʻe ʻafio ai ʻa ʻElohimi. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, manatuʻi, ʻoku nau kei tuʻu pē eni he talalo moʻunga, kei kohu pē funga moʻunga, pea fakapoʻuli, ʻoku ʻi ai e afi ai, pea ʻoku kei tapui pē ke ʻalu ha taha ʻo aʻu ki he moʻunga pe fā, ke nau tuʻu kotoa pē ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Talamai leva kiate kitautolu eni, ko e lea eni ʻa e kakai naʻa nau talaange ke ʻoua muʻa toe lea mai e ʻOtua ia kiate kinautolu he faifai pea nau mate. Nau moʻoni pē. Nau pē kakai talamai naʻa nau fanongo ki he leʻo ʻo e ʻOtua, ka ʻoku ou fakakaukau pē, ʻoku pē ke tau fakamālō ʻetau fanongo ki he leʻo ʻo e ʻOtua, pea ko e fanongo ki he leʻo ʻo e ʻOtua pea ke toe moʻui. ʻOku fakailifia e leʻo ʻo e ʻOtua, talamai ko e kakai naʻa nau fuofua fanongo ki he leʻo ʻo e ʻOtua, naʻa nau kole nautolu ke ʻoua muʻa toe folofola mai e ʻOtua naʻa faifai ka nau mate. Ka he lea mai pē ʻa Mōsese, ko e tupuʻanga eni ʻo e tukufakaholo fakapalōfita ko ē ʻo e Tohi Tapu. Naʻe tali ʻe he ʻOtua ʻenau kole. Pea hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo fokotuʻu e kau palōfita, koeʻuhi ke nau tuʻu nautolu ʻo fetongi e ʻOtua, ke nau lea ʻi he tuʻunga ʻo e ʻOtua, ʻo ʻomai e folofola ʻa e ʻOtua, ʻo tupu ai ʻa ʻAisea mo Selemaia, mo hai fua e kau palōfita ko ē ʻoku nau tuʻu ʻi he Tohi Tapu. Ka ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku ʻomai kiate kitautolu, ko e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻomi ai e ngeia ʻo e ʻOtua, ʻa ia naʻa ku fakamatala ki ai he veesi 20. ʻOku ʻomi ai e ngeia ʻo e ʻOtua ke feohi mo kitautolu. Koeʻuhi ke fakamonūʻia kitautolu heʻetau fai ki he folofola. Veesi 20, talamai, hāʻele mai ʻa ʻElohimi koeʻuhi ke feʻao mo kimoutolu hono ngeia, ke ʻoua te mou angahala. Ko e ngeia, ʻuhinga ia, ko ʻetau feohi ia mo e ʻOtua. Ko ʻetau feohi vāofi ia mo e ʻOtua. Haʻu e ʻOtua ʻo nofo mo kitautolu, koeʻuhi ke ne ngaohi kitautolu ke tau ʻapasia kiate ia, ke ne ako kitautolu ke tau poto he feohi mo ia, ke tau ʻapasia ki hotau ʻOtua he nofo ia ʻo vāofi mo kitautolu ʻia Kalaisi. Talamai ʻe Sēmisi kiate kitautolu, ko e faʻahinga ʻoku talangataʻa ki he folofola, ʻoku nau sio pē nautolu ki he folofola he ngaahi sioʻata. ʻO nau sio ki he ngaahi meʻa ʻoku totonu ke fakatonutonu heʻenau moʻui. ʻOsi pē pea nau ʻalu nautolu ʻo ngalo e meʻa kātoa ko ia ai. Ko kitautolu ko e fakaʻamu ke tau sio ki he folofola ʻa e ʻOtua, pea tau ʻiloʻi e lao haohaoa ʻa e ʻOtua, e lao tauʻatāina, pea tau tangutu ai. Pea ʻe hoko leva ʻetau nofo he folofola ko ia, ko hotau monūʻiaʻanga ia. Koeʻuhi he ʻoku ne fakaivia kitautolu ke tau fai ki he folofola. Ko hono hoko ko e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku haʻu ai e ngeia ʻa e ʻOtua ke feʻao mo kitautolu, ke ne taʻofi kitautolu, ke ʻoua te tau toe angahala. ʻOku lea ki ai ʻa Tēvita. Fanongo pē ʻoku faʻa lea ki he fanga kiʻi veesi faʻa lau pē kimoutolu heni. Kuo u fufū hoʻo lea ʻi hoku loto ē, koeʻuhi ke ʻoua naʻa ku hia kiate koe. Kāinga, ʻoku ou fakaʻamu hotau siasi ke ʻiloʻi he feituʻu kotoa pē ʻoku ʻalu ai hotau siasi, ʻoku tau maʻuloto veesi he Tohi Tapu. Kapau te ke nofo he siasi ko eni ʻo aʻu ke tau fakamē, ʻoku ʻikai pē te ke maʻuloto koe ha folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku tonu pē ke ke ongoʻi mā. He ko e meʻa ʻoku makehe ai hotau siasi. ʻOku ʻilo ʻe he kakai ko e siasi ʻo tautolu ʻoku tau nofo he Tohi Tapu. Pea kapau ʻoku ʻikai te ke fufū ʻe koe e folofola ʻa e ʻOtua ʻi ho loto, ke ke lava ʻo maʻu loto ha kiʻi potu folofola, ko e meʻa pē ʻoku toe ʻi ho loto ko e kovi. Talamai ʻe Sīsū kiate kitautolu ko hotau loto ʻoku fonu ai e kovi kehekehe, ʻalu hake mei ai ʻa e lea kovi, mo e lau kovi, mo e ʻuli kehekehe, ʻo ne ʻuliʻi ʻetau moʻui. ʻOku ou fakaʻamu pē ke poleʻi kimoutolu tautefito kiate kimoutolu kau taki ko eni hotau siasi, kau faifekau, mo kitautolu kau sētuata. ʻAi ke maʻu loto ha ngaahi vahe ʻo e folofola ʻa e ʻOtua. He ka ʻikai ʻe hū mai pē kovi ʻo nofo ho loto, pea fēfē pē ʻoku ke toe siʻi hanga ʻo lau kovi ʻetau kiʻi ngāue mo e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau fai koeʻuhi he ʻikai ke ʻomai e folofola ʻa e ʻOtua ke ne taʻofi kitautolu mei he fai ʻo ha angahala. Ko e meʻa ko e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku haʻu ai e ngeia ʻa e ʻOtua ke ne liliu ʻetau moʻui. Manatuʻi ko e ngeia ʻa e ʻOtua ko ʻetau feohi mo e ʻOtua heʻene folofola, pea ʻoku ngāue, talamai kiate kitautolu ʻe Sēmisi, ko e folofola ia ʻoku ne fakatupu foʻou ʻetau moʻui. Sio? Ko e fakaʻilonga e kakai fakatupu foʻou ʻenau moʻui ʻaho kotoa pē, ʻoku hoholi honau loto ki he folofola ʻa e ʻOtua, ke fai mei ai honau fafanga. Talamai ʻe Pita kiate kitautolu hangē ko e holi e kiʻi tamasiʻi ki he huʻakau taʻehuʻi, ke ne moʻui ai, totonu ke pehē ʻetau holi ki ai, he ko hono moʻoni, ko e folofola ʻa e ʻOtua, ko ia ia ʻoku mafai ke fakamoʻui hotau laumālie. Lau ʻa Paula ki he folofola ko ia ʻo pehē, ko ʻetau sio ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku fai ai ʻe he ʻOtua hotau liliu, ʻo tau hiki ai mei he lāngilangi ʻe taha ki he lāngilangi ʻe taha. Tonu pē ke pehē ʻa ʻetau moʻui kāinga. ʻIkai kitautolu ʻoku ʻiloʻi ʻe he kakai ʻoku tau nofo, tau siasi he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku taau ke tau kole ki he ʻOtua ke ne ʻai muʻa ke ongoongo lelei ʻa e huafa hotau ʻOtua, ʻene hā ʻiate kitautolu ʻa e moʻui e folofola ko ia, ʻo ne liukava ʻetau moʻui, ʻo ne taʻofi kitautolu mei he fai angahala. Ko e ʻuhinga ia ʻa e hāʻele mai ʻOtua mo ʻene ngeia ʻi heʻene folofola he Tohi Tapu ke tau feʻao mo ia. Ko e fakaʻosi leva, fetaulaki mo e ʻOtua heʻene folofola, ke fakahinohino ai kiate kitautolu ʻa e anga fai ʻetau lotu kiate ia. Veesi 22 ki he 26, tau lau fakataha. Pea folofola ʻa Sihova kia Mōsese, Ko eni ʻa e lea te ke fai ki haʻa ʻIsileli. Kuo mou vakai ʻe kimoutolu ko langi kuo u alea mei ai mo kimoutolu, he ʻikai te mou ngaohi ʻotua siliva ke tuʻu mo au, pea he ʻikai ngaohi hamou ʻotua koula. Ko e ʻōlita kelekele te ke ngaohi kiate au, pea te ke feilaulau ʻaki ʻi ai hoʻo ngaahi feilaulau tutu mo e ngaahi feilaulau ʻofa, ʻa hoʻo fanga sipi mo hoʻo fanga pulu, ʻilonga ha potu ʻoku ou tuku ai ha manatu ki hoku hingoa, te u ʻalu ki ai kiate koe ke tāpuakiʻi koe. Pea kapau ko hoʻo langa ha ʻōlita maka kiate au, ʻe ʻikai te ke fai ʻaki e ngaahi maka kuo tā. He kapau te ke apo haʻo meʻa māsila ki ai, ʻoku ke fakalieliaʻi ia. Pea ʻikai te ke ʻalu hake ki hoku ʻōlita ʻi ha tuʻunga, koeʻuhi ke ʻoua naʻa maʻali mai hoʻo telefua ʻi hoʻo ʻalu hake. Folofola tonu hotau ʻEiki. Mahino ʻaupito pē ia ko e konga mahuʻinga ko eni, ko e fakamanatu pē ʻe Sihova kia Mōsese ke tala ki he kakai, manatuʻi maʻu ko e ʻaho naʻa nau fetaulaki ai naʻa ne folofola pē mei langi kiate kinautolu. Naʻe ʻikai ke nau sio ki ha meʻa ʻe taha. ʻA ia, ko e ʻuhinga leva eni, ko e anga fai ko ē ʻetau lotu, ʻe pau ke fakatatau ia ki he folofola ʻa e ʻOtua, he ko e lea ia mei langi ʻa e ʻOtua ki hono siasi. Veesi 2, ko langi kuo u lea mei ai kiate kimoutolu, ko ia ʻe ʻikai fakahinohino ʻetau lotu ʻatautolu ʻe ha tangata, pe ko ha tukufakaholo ʻa e tangata mei māmani. Kae fakahinohino e anga fai ʻetau lotu mei langi, talamai ʻe Sīsū, ko hono fakahinohino ʻetau lotu he folofola, ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku tau lotu ʻaki hotau loto kotoa, ʻo ʻikai ko hotau loungutu pē. Pea ko e lahi ʻetau feinga ko ē ke muimui ki he ngaahi tukufakaholo ʻa e tangata ʻi he siasi, ʻoku hoko ʻetau lotu ko e lotu loungutu pē, hangē ko e kiʻi fakahua ko ē ʻa e motuʻa mei Hihifo, ʻe ʻave loungutu ē ki langi kae ʻalu e toenga sino ia ki heli. Hono hoko, ko e anga fai ʻetau lotu, ke ʻoua naʻa ʻi ai ha fakatātā ke tokoni ki ai. Sio veesi 2, mou vakai ʻe kimoutolu ko langi kuo u lea mei ai mo kimoutolu, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fakatātā pe ha sinoʻi meʻa. Talamai ʻe he Māmonga kiate kitautolu, ko e sino kehe ʻOtua Tamai, sino kehe ʻOtua ko e ʻAlo, sino kehe ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Naʻe ʻikai ke hā mai ha sino ʻo e ʻOtua tapu mo ia. He talamai ʻe Sīsū ʻi Sione vahe 4, ko e ʻOtua ē ko e Laumālie. Ko e ʻAlo pē taha ʻoku nofo sino e ʻOtua kātokātoa e ʻOtua. Ko ia, he ʻikai ke tau toe ʻai ha fakatātā siliva pe koula pe ko ha fuʻu fakatātā, ko e sio lahi, ʻAsi holo e ngaahi fuʻu fakatātā ʻa e ʻEiki ko Sīsū ʻo hotau ngaahi ʻapi. Ka kapau, sai pē kapau ko ai pē ko e ke sio ki ai fakamanatu ʻa Sīsū kia koe. Ka kapau ʻoku ʻikai ke tokoni ki heʻetau lotu, ko e meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai e meʻa ko eni, heʻikai ke tau toe fai ʻetau toe ʻai ha fakatātā ʻo ha meʻa ke tokoni ki heʻetau lotu. Koeʻuhi he ʻoku tau ʻilo ko e folofola ʻa e ʻOtua, ko ia ʻoku haʻu ai e ʻEiki kiate kitautolu, ʻo fetaulaki ʻo feohi mo kitautolu. Pea ko e fakaʻosi leva, ko e anga fai ʻetau lotu, ko e ʻoatu ʻetau feilaulau tutu mo e feilaulau ʻofa ke tāpuakiʻi kitautolu ʻe he ʻOtua. Mou sio ki he veesi 24, talamai ko e ʻōlita kelekele ʻe langa maʻa e ʻOtua. Veesi 25, ko e ʻōlita kuo ngaohi ʻaki ʻa e meʻa ʻoku ʻikai fakalieliaʻi, ʻa e maka ʻoku ʻikai ke tā. ʻE fai ai ʻetau ngaahi feilaulau tutu mo ʻetau ngaahi feilaulau ʻofa. Manatuʻi kuo ʻosi fai ʻe Kalaisi e feilaulau ko eni. Ko e hā ʻetau feilaulau ʻa tautolu ʻe fai? Ko e hanga pē ʻo fakaʻuhinga pē, ko e feilaulau tutu, ko e tukuange ʻetau moʻui, ʻoku talamai ʻe Paula ko ʻetau feilaulau ki he ʻOtua ko hotau sino. ʻOatu hotau sino, ko e feilaulau ke tapu, ko e fakalaumālie ʻetau lotu. Tukuange hotau sino ke laumālie ke ne hanga ʻo tutu ʻetau ngaahi angahala he ʻaho kotoa pē. Ke tutu ʻetau tui, ke siviʻi kitautolu ʻaki e ngaahi mamahi, mo e ngaahi faingataʻa koeʻuhi ke hangē ʻetau tui ha koula ʻoku lau ki ai ha pita. Fakakaukau e feilaulau tutu ke pehē. Ko ʻetau feilaulau ʻofa, ko ʻetau ʻofa ki he ʻOtua ʻaki e kotoa ʻetau moʻui ʻo tauhi ʻene ngaahi fekau. He ʻoku ʻikai ke tau kei telefua. Hangē ko e meʻa ko ē naʻe ʻasi mai he veesi 26. Talamai ke, heʻikai te mou ʻalu hake ʻi ha sitepu koeʻuhi naʻa ʻasi hoʻomou telefua. Ka ko kitautolu ʻoku ʻikai ke tau kei telefua kitautolu. Koeʻuhi talamai ʻe Paula ʻi Loma vahe 13 veesi 14, kuo tau fakakofu ʻaki kitautolu ʻia Kalaisi. Pea ko e ʻilonga, ko e fakaʻilonga hono fakakofu ʻaki kitautolu ʻia Kalaisi, he ʻoku ʻikai ke tau kei tokonaki kitautolu ke kanoni ʻaki, ke fai ki he kakano mo ʻene ngaahi holi ko ē ʻoku fai ki heʻetau moʻui. ʻA ia ko e ngaahi folofola, ko e vahe ko eni, ʻoku hāʻele mai e ʻOtua ʻi heʻene folofola, fakamanatu pē kiate kitautolu e mahuʻinga hono lau fakaʻaho ʻene folofola. Koeʻuhi ke akoʻi ai kitautolu ke tau māʻoniʻoni, koeʻuhi ke haʻu ai e ngeia ʻo e ʻOtua ʻo feohi mo kitautolu, ke taʻofi kitautolu mei he angahala, koeʻuhi ke ne fakahinohino kiate kitautolu ʻa e anga fai ʻo ʻetau lotu ʻi he ʻaho kotoa pē. Tau lotu pea tali mai ʻetau lotu. ʻIo ʻEiki. Tokoni mai.